Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen bang suri kriser kep self-help group atuma phan suri kep achek kiron pon. All Party Hills Leaders Conference aphan ke kroyara atum pen pherangkia mai kangni. Daythor Mini Stadium Pathu Aklamalong Duarbaguri constituency Lapen Nilip constituency atum Ingdeng Pli Inter MAC football tournament ke Pathu ke Padopon. KarbiAnglongLIVE adapabir tang ton pen arjuponik tha. Kedam tang chiti ni phaing kora ner kebarni dongkamukam waisong Pathu Aklamalong rongkhang LAC arlo kedo an self-help group claim bang pia tuma phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ri deng pen check kerona mai pi mesen pen ki paman pon. Self-help group claim bang pia tuma phan MMUA under Panchayat and Rural Development pen bang so check keron pona mailong Assam Cabinet Minister Nandita Garlosa Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso tumpen ke danglok MAC's board chairman atum tami chitong dunsi labang so asuri kep atangka pen ali kachipado thegji aphan penangan abidi sorealam chethan chimumpon lo labang so mai pi kedo ahut ke ongdong self-help group claim bang phia tumaphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen labang so suri kep atangka pen mesen ali kachipado thegji aphan Prek jama saya mo nang litum choklem si ali chipado thek nang pupasi maya long CM Dr. Himanta Biswa Sarma pen than ponsi rongkhang LAC arlo kedo an self-help group atuma phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ri deng pen suri kep achek ron ponlo halapu mai pi judde da phitame Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen hamren rong sopia long pali damsi Hamren along Kikim Kerang Kepatang Tang 100-bedded district hospital sitami Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ri dengpen ingpu tekang thulo 19,000 মহিলা আমি মহিলা উদ্যমিতা আসনি 10,000 টকাৰ প্ৰথম কিস্তি ধন দিব পাৰিলো প্ৰায় 19 কোটি টকা আজি আমাৰ ৰংখাঙৰ মহিলাসকলৰ বাবে আমি আগবঢ়াই দিলো আৰু মহিলাসকলে এই টকা ভাল কামত ব্যৱহাৰ কৰিলে পৰৱৰ্তী সময়ত 25,000 আৰু তাৰ পিছত 50,000 টকা পৰ্যন্ত চৰকাৰৰ পৰা পাব পাৰিব মই সকলোকে শাৰদীয় দুৰ্গা পূজাৰ শুভেচ্ছা জনাইছো যোৱাকালি মই মোৰ ফেচবুক লাইভত এই গোটেই বিষয়টোৰ ওপৰত অলৰেডি কৈছো 40 লাখতকৈ বেছি মানুহে ফেচবুকত গোটেই কথাখিনি শুনিছে দেখিছে আৰু যদি কিবা কবলগীয়া থাকে মই পিছত আকো স্যার গৰিমা গাৰ্গে নতুন কৈ মই এটাই কথা কলো যোৱাকালি 12টা বজাত 2টা বজাত মই ফেচবুক দিছো প্ৰত্যেক ঘণ্টাই নতুন নতুন কথা কৈ থকাৰ প্ৰয়োজন নাই আকৌ কিবা যদি নতুন কথা থাকে মই আপোনালোকক মাতি নহলে ফেসবুকৰ জৰিয়তে জনাই দিম স্যার আপুনি ফেসবুক লাইভত যেটো সময় দিছিলে শ্যামকান্ত মহন্তক 6 অক্টোবৰলৈকে যেটো সময় দিছিলে তাৰ পিছত কিন্তু সামাজিক মাধ্যমত যথেষ্ট আপোনাক সমালোচনা কৰা সকলেটো কৰি থাকিব কিন্তু মই মোৰ কামটো কৰিব লাগে গতিকে সামাজিক মাধ্যমত কোনোবাই প্ৰত্যেকটো পইণ্ট উলিয়াই কিবা এটা বিতৰ্ক উলিয়াই ললে তাৰটো মই উত্তৰ দিব নালাগে মই অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হয় মই মোৰ দায়িত্ব বুজি পাওঁ আগৰ প্ৰায় চলি আছে মাত্ৰ ৰিনিউৱেল হৈছে নতুন একো নাই আজি 20 বছৰ চলি আছে প্ৰত্যেক ছমাহৰ মূৰে মূৰে ৰিনিউৱেল কৰিব লাগে এইটো ছমাহৰ আজি 20 বছৰ প্ৰায় চলি আছে এইটো যেতিয়াৰ পৰা অপাৰেশ্যন বজৰং হৈছে তেতিয়াৰ প্ৰায় চলি আছে ইয়াত নতুনত্ব একো নাই স্যার নেক্সট এসআরডি কিটা হ'ব স্যার এসআরডি মানে কি স্পেশাল রিক্ৰুটমেন্ট ড্ৰাইভ স্যার স্পেশাল আমি তো রিক্ৰুটমেন্ট ড্ৰাইভে কৰি আছো এসআরডি বুলি কিবা আছে বুলি মই নাজানো না স্যার এইটো টিচাৰ এন্ড 300 জন কিমান কনসেপ্ট মই নাজানো মই সুধিলো অক্টোবৰ মাহত আমি ৰিপৰ্ট পাবলিছ
Dongkamukam pen Vicky Bay, la pen Hamren pen Daniel Inghi, KarbiAnglongLIVE. Hamren MAC constituency arlo Langsudo PS pen kedam tang chitini phain kora trogarni kolonga long BJP amai hut Langsudo PS penta All Party Hills Leaders Conference asong pen COC BJP along si non ke nang charap chitodun pupu kaning je bang sadrak teron upon All Party Hills Leaders Conference asong atum pen lamvoy ki pipon. Langsudo PS arad atum pen pherangkia maikang nipon hut All Party Hills Leaders Conference klembang Kongsorong hang pen kaning jepon ke Langsudo PS arat ke APHL simate All Party Hills Leaders Conference asong si dovet lang BJP amai long sadrak teron pen kaning jepon alam theke mithangalia phanchot thangbakma Langsudo PS arat ke kaya teng kaya mangsi dovet lasi sadrak teron Langsudo arat apharlo kachojor tapapot Kongsorong hang lapen arisang hotumpen sadrak teron aphan pinrem ponsi Langsudo PS arat pen ke BJP asong along si chirap chitodun pupuke kachobai hektik alam pusi lam klar ki people hut ning jepon Hamren constituency arlo Langsudo APS arlo ni tindak tung Langsu arong penilitum aphan rat atung phan kapamanghu apan KarbiAnglong rat lapan Hamren arat atung phan kapamanghu sonsi nong no nang keju ason nate tung Langsu rat atung phan nong keju no keju ason sinang plang lo athema kedam tang Hamren constituency arlo sisielong financial secretary si alang li klembon sadrak terang ko alang li ini kaninje alam sesenili tum alang li phan kapacini kang tung alam theke lapulo alang li tung Langsu arat pusika ninje lo non ke wangji BJP aphan mate tuliram rong hang aphan litum mesen pen alang li phan litum cerap dun peme po claim pidun peme po pusi alang li ninje lo te bon sita men litum dak tung Langsu arat ken litum ke kroy dun thek alam the bang kopilo polote kedam tang arni along an sita me kadak kacit cak tang pusi ta me alang li do Tuhanang pipo, lang nang pipo, pesta pinyar ni, lang na teklong le, lapen, tuwas ta me teklong le, lapen development sta minitum teklong le, las alang le tumak ke jandun, ke ni tu ke, echas ta me dak tungang suarat, tungke ni tungke kemang, hui alang le bulo, tungang suarat ke, ni tu non ke wang jiar ni pom ke, nang li pansi nang kam nang klem nang cerak dun te me pusi alang le keninje, te bos ta me ni tumlang, tungang suarat, epi chelsea han te kroya rat tungke ni tungke kroy dun tek. Dongkamukam pen Vicky Bay, KarbiAnglongLIVE. Lakhaing kore trok Duarbaguri MAC constituency under Daithor Mini Stadium Pathuak Lamalong Duarbaguri constituency la pen Nilip constituency atum Angbong Ingdeng Pli Inter MAC football tournament ke pathu ke padukpon. Labangso Ingdeng Pli Inter MAC football tournament ke pathu ponalong Daithor Langklangwong Sports Association Chunbang Amoron terang pen ke chari ponamai long aluhia mana ping pen ka chetong dun Duarbaguri VDC chairman Sarkoi Rongphar Duarbaguri BJP Mandal Abarim Maipu Sunaram Singnar Duarbaguri BJP Mandal Dun Maipu Sekari terang Daithor police station osi Pratap Senar Basa terang Rongasar Sarsing terang Lokhi Tokbi, Rongasar, Edward Tokbi, Kendra Bay, Daithor, VDP, Amaipu, Anderson Singnar, Lapen Team KarbiAnglong Sports Association Mate, Kasa, Klembang Pupen, Kicheng Lok Penangan, Daithor, Malom, Kithekiding Atum, Chetong Dun Rinti. Lapen Halapu, Duarbaguri VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Arideng Pen, National Referee Category 5 along, Kachepalong dun Biju tiso aphan man kido Karbia poho pen archoponsi man piponlo lapen labangso Ingdeng Pli Inter MAC football tournament ke pathu ponalong team Kasa Klembang Phu atum pen si chari ponsi national category 5 along referee Chepalong dun abangphu Biju tiso pen si referee asai Klem ponsi ingsamjin pen pathu ponlo
Lapen abang solong nili football team apan Duarbagri football team atum kethek muchara jog Duarbagri football team atum chepahai ponlo. Lapen ge Duarbagri VDC chairman sarkoi rong parhin pen football ke pathu puthak than pon. Rong si football ke pathu thek pammi pulote misen avoreng war cyclong dunji sitami akrong du. Lapen ke okpran apan sitami isi ke misen lapen ke araki hormu ke chopenta chepajok un. Lasi football abang pathu Cihung Pik an Nangjilang Pata Thanpon Lapen ki Nilip constituency football team manager hin pen kaning jepon ki Mason playground ka via joksi Remdetlu Puta ning jepon pen ki referee Biju Tiso pen kaning jepon ki group F along ki Duarbagri Nilip do Socheng Dhenta do pusi Thanpon pen non amat ke Daithor mini stadium field along abang ki mi puta Thanpon thu Lapen lapu DLSA General Secretary Amoron Terang pen kaning jipon ke Jesimet pet pen labangso ingdeng pli inter MAC football tournament ke pathu pon along ke local MAC an parta education EM Richard Tok BC penangan dorde phophe antame nang pe dordun pusi Amoron Terang hin pen pachini pon thu a match host team ahin pen sehok lo ilitum non ka pathu pon 4 inter MAC football tournament 2025-2026 Apartment Council pen initiative and policy along teams tami kapathu pon kinchong pon lo la so long pen Duarbagri constituency ang kang kechak ni Apartment ini ladak Daithor mini stadium pathu aklam long pathu pon lo kachepate pon mili ba constituency la pen miltum Duarbagri constituency Apartment kecheng pen gidon kapathu abitung atum lang nisen alang tum discipline do la pen hiniang ba pathu pen Duarbagri MAC constituency atum golni pen chipai pon lo alang tum abang egol pen stame chipi pon theka de lo kita kerem ge hai la ke pathu ang bong la si alang tum pathu mesen ben ajok sini tum hosted team temen bitung tum stame akero pajelo la churu lo la suang bong along pen tum ladak Daithor local arada tum stame kelang along alira lo nang pi dunapot alang tum da churu par pig lo la pen just meda bang ke tum pini ningarong par pig Piporma pulo lipung te ilitum Karbi Anglong pen ga pukimo pulo pude sita chok kecheng silang non owe kimiang bong pen sar baju tiso alang le national level ang dengan referee cipalong dum si hype category referee cipamanun long lo la si alang ni pansame tum bahak ni pen manpeng poho pen pini chief guest pen jok archu pon long lo alang ni pansame anso se akeng kam tinalong stame a hirjume pajer dong lo la pen pini ilitum camera pet kecheng pen kijuran la bangso feel kapang thir pen cheng lok pini non jut et an ke claim ke dam ra peda bitung atuma phan an stanu tum chorolo la pen akhela dak Duarbagri constituency long akhela dak pini mini Daithor mini stadium se padolo pini akhela bang nanat ke pathu player ton pathu mesen pini ke pai ke la so akhela long se pai bang ke Duarbagri 20 pen si se pai pon ek dalo Tangkai sara Daithor mini stadium ground bang kasona nang lihin nang kan kethek pon long bang non mage mesen am ke henu ba kalita isi hini long long ni la pinelote bonalote meji halu so semi ko se ni ne akano next ames ni bi bang tangkai nang li tum bang la referee ahin nadang nang tum bang all Karbi Anglong tong bacetang nang jima ma tangkai nang li tum mana kithak non amat ke nilitum la so pool long pool group F long bang ke nilitum dak nilep do thomong bong pen la tum home away home boya se pathu yani si dak pathu ko ande kai ba thang ground Duarbagri ta Duarbagri de socheng janta pathu ko nilep long ta nilep long ta pathu long ko so Duarbagri mate Daithor Indo along tum ke bang kulong pen motame dak picak tum haname churu ba peklo audience tum haname churu lo tum pini batai player phong la MAC cup tum dak Daithor long ke bang mission ba sinum pathulong pa bilon ni lepen tum da onglung ni muchot ke menai a player si tum da invite pa mi si tum wan rang lo pini setari tum pini tum ta hard la ka sona thak lo tum goli pe tum rem bonder lo isi ke hosa tum ho feel da me ke hosa tum isi advantage do meta feel study long pe me pen ko si la pe si bang ke la tum team formation teamwork do ni tum sini no atum Charlie pa mi per posi aso ground ka kita me Charlie pa mi per posi pini do ni pen ni ke kapan ni tum man param de lo itu setari tum ta
next itu mong tarang ji itu an aku lapen ni mucot itu ma player so tom ta ninga che the dong masih tom ta next apa tom chong hongding no masih puni mission adun mission kaya lapen itu man audience sudah mission lapen nak cap pe me lapen ada na komite ke host tom mana tom curwa pe lang itu man cap pe me ko so started puni nele tom la mili pasok ke doa bang lang goni render la so putak puni lal tumali ni oi chat la puson do ma ini kau ke do emotional kai do tipo ma pote bang dia prang kami dong itu ni palong betul sekali dia pernah pot na sila. News report KarbiAnglongLIVE. Non hejong bang Parohini ra bang kripo LP school than bang hoi ke pe pleng ponalong inglong aso bang plivet ke long dun pusi kursing dimung pen pherang ke amai long jongpon kidam tang chiti ni phaing ko da troxer ni all party hills leaders conference pangrum chun bang kursing dimung amithang sai hemalong pherang ke amai phapon si chiti ni phaing ko da phor ni bang Parohini ra bang kripo LP school than bang hoi ke pek ponalong inglong aso akhai atum karbi pen inut Dimasa pen inut tapen kukia khai pen bang hini kadukawe bang plivet ke long dun chot aputhak pherang ke mai phapon si la bang Parohini ra bang khri si inglong aso kalia tuma phan kipi long le det nang ji pusi kursing timung pen ning jepon la bang Parohini ra bang khri si atum LP school than bang ke long pon ke KarbiAnglong Autonomous Council ke chari atum ke thek the la pen KarbiAnglong East West MLA bang pli atum ke thek thea podlo pusi kursing timung pen akoi pipon hitin opos long si karbi jai nuwe tribal tumbang pivet protante kupisia le dolang aju pisi tung khaya songja puji pole dolang hala bang solam ke non song organization to anum dala bang solam ke paklang ne ke paklang chop kali kache song bang se paklang ne itu kache song ta itu democratic payment tum je song nang ji pulotan de tu mapan asik sidula mas nang pawir chokpo akarbi ang long mas nang pawir chokpo itu labang solam ke dojoy nang nela pen cecak ding nang nela athe khailam do nona teng pulotan de tum ke prang nu je pang ke la ke hello bing lagi ke bang ji ami dala song bom lan non kedam tang lo kedam tang le tum bisung doping lo medical college long nang bitam ili tunga akarbi pia tumhan anis angji la tumhan ani tumhan sakuri da kapran di civil hospital ke claim tam ningkan trok si claim tumhan sakuri tham lap bang ha angtan sidak nang di hup ke kopia polo ken ke non la sona khaglo non karbi tumta teacher ke claim dia ja kom dotang lo Karbi tumta profesor ke macam kong itu pamelo. SGS IS tangaman tang ada pinjong si LP teacher, primary teacher ke claim dia jakong ai pukela ke himonto bisa sorta la bangai la ke mata chok ci lagi. Bet tuliran rong hang nang la bang solam lambo cipi sirak nai la pen la bang so bangai opos sirak si la bangai pa join long le det sia kam si claim nai lagi. Athera ke sidul bhana ke tu tel si lagi kar lagi. Athe stop nai tuliran rong hang jom si nang ta khai phan karja protan te labang so appointment joining abang ke alami pa stop unang ko athe la ke 6 dul area himonto biswa sarma nang ke job dina jak ko mageda jom si alami ta constitution ke kroy 6 dul phan ke kroy Indian constitution ke kroy protan te labang so joining abang ke pa stop nai athe 6 dul tong ma ke inherent subject nang tu pamne lake labang so a department ke lake 6 sidul area aphan upanong lo si banang ke lupa me hor as a department lake gala so department long si non man ke papuk dek si ha angtan ben ke la ke che tuhan ki pg ko so ni tu ni kang sam mati ho labang so lama ke rat ta chini nanji ngasini lagi pa chini ko bang ke la henlo ini pena babong tuliram ronghang lapen MLA bang po lapen halo MP lu tamil bang solam tece wa sirak ni rar phan lam tece wa sirak ni yuda tum akeman lo kacari ko piphan lo non
BJP lo gitu alidar sunda sumarta tekyo na tundolo ke pilo de dan pol Karbi itu man pol ke nilit nang tum dan pol nang men ciki dum nedet ke hala bang solam nang rat man se kan ham nang ke ja pona bang ke chop che pol lo la bang ke ini to ma CM ini to ma IM itu ma MLA MP to people si assembly long parliament lo bang solam minggu no nai edel nilit ke dam tang 2021 anikam Assam Direct Recruitment Act ku hala bangso nang kay papas tan itu oppose lo leto ma presiden ke hai sar jai ka thar pra memorandum ta bang pli bang kho MLA fan itu lo pilo ke chengsi Dr. Numon Mumena ke hai lo Bida Singing le ke hai lo Rup Singh Teron ke hai lo Thor Singh Teron Han ke hai lo la pen hala non dita galosa fan itu la bangso dai Assam Direct Recruitment Act man ke tinang ne akan kroilang ne unitung jongdon thiblo sita non ke do bong MLA atum ame jangdon thiblo mat pini la sonang dengan aku yero ke chok che plotan te Dorsing Ronghan Numon Mumin Rup Singh Teron Bida Singh Ingleng lapen non didak karusa tam siap dai la sila mangso alam man ke abdai che na ino tuliram Ronghan nang ke japon MLA bangko atum han lapen MP atum la solam uthake non la 28 la bangke nilitum bangke nilipini la bangso mai bangke pudat po nilitum ke case tame cetan po atheda ke education LP al level bangke la ke inherent subject la ke 6 tu long nangadun tang po le constitution dan long ke kim tang po hormula bangke la ke nitum chok che la pe nitum ke la oppose veg la ke Habar ke hatben har sing rong pi KarbiAnglongLIVE labang so pherang ke amaya long KSYC tripi amai kongchon bang long sudar ingleng hin pen klar dagalam theke than pon laki kidam tangar ni dipu along lang ok hi thialong inuda ke cheke be abang phu karbia khaya phan lang plotsi areng hu pasolo la so puthang dipo hi thialong hu chodutlo laben KarbiAnglong Autonomous Council pentame asai jog jia me thanga sai chiklem si monsam ke padoji phan dipu lang ok hi thi ing hap cheklo La sopi kaduka vearona tang claim to voice aprang pen kipitang a trading license lang talib ji upon verification asai claim ponlo la sohut aprang pen trading license kedotang atuma phan akichok chet heklong si angton a trading license itami ingthan pon lablo la sorting akimi trading license upon kachuning rialo hang ponthulo la pen ke hang teng ongdung karbia tumbe ha ki claim aning ke hang ateng trading license upon kachuning rialo sitami jogdon si trading license chipalong dun rentilo lapen labang so trading license ke long dun pena jog dipu lang ok hitia long non ke karbia tumsi langa ok ke jora sai claim ponlo lapen labang so ting kachilang tami alon do jora son si thek ponlong lasila pusona sai ke claim pena pot KarbiAnglong Autonomous Council atuma phan sitami kachuro pajirpon bonta isi ningduk meme lapen ningjangje meme alama bangke non lahaya ki cheke beatum chilangsi KarbiAnglong Autonomous Council upon FIR pidadalam theke nilituma phan license kang than mate dipo hi thia long beha bepar kachoklem long le apot pusi lam the peklanglo la sinona jat nonta KarbiAnglong Autonomous Council atum lahaya sai long chilangdun pa me pensi kaduka visita chingki je thandun nangji atheke karbia khaya phan lang drop mate karbia khaya phan si FIR ki pia tenglo lasi advocate tame KarbiAnglong Autonomous Council atum ripa menangji lapen chedandun pa menangji pusi KSYC pen kachuning ri padodun jong si KarbiAnglong Autonomous Council atum remdet lotela ke karbi si kerem lo lapen thirak mi meji lasi KarbiAnglong Autonomous Council atum si karbia khaya phan ke chedan pidun po lapen chedandun pa menangji pusi pherang kya mayalong lamthe chepaklang tante pilin dong nanga phalang te bang la pulo non malong pare dong KarbiAnglong long serious pi gala ba puthak si dong nanga hang lo tapi nong si lai dong langon pang we krang di putang te dong ki bang jilangan ni laso pensung pi puri dong mathal ta seram te bang la pulo ki dam tangani dak di polo la o boja long alam ki do sai pe na jo dak lo on the me Bangladesh pe ge bang atu KarbiAnglong Autonomous Council aphan
tatung high court long case bijau nasi la so po ta bang ke ni tum Karbi se ne new council nang ipuang tung bang ke la anti constitution la anti 62 1953 regulation ateng ben mage pudang lo je dang bang ke 1953 aprang bang atung si Karbi Anglong long mage non tribal atung le liputan te hula tum si dage bepar bihar ja kong chori pudang nasi non atung ka chiplang tha ba case pi tha pi pro bang ke lagi Karbi la ben Karbi Anglong tum mos konsi 62 la pan kelak provinsi la tung ka chiplang thap lo pus tum dak ke sa si penjong dak tum nasi itu dalam tu perangkia tru ben la bangso chinam tu channel ben itu Karbi Anglong tum mos konsi la pan chuni ring tu mangala pulo je la bangso case ba 1953 regulation ateng ben alang tum siring chapa mekasi la bangso case bang non high court no sulibo ma case bang tidan ba mekani athe la bangso case si konane ben phola de liputan de ke bang jelangan ni la bang kiso pi mane la so reference si kapre ka case pe tame nangan bombo pusin tu mathalo la si la bangso la misiala ma to Karbi Anglong tu ma choni lo hiniala ma ke la tu bha la hon the ne Bangladesh me ke la thap ke bang puna chong ke thaw to bha la tu bha Karbi Anglong lo bepar bihar trading nasi ngang khancho dali la tu man Karbi Anglong me blung ning busi gitu Karbi Anglong CM Dr. Turano ha apa ni tum takpe chuni riang tu asini tum theglong lo je Karbi Anglong farman kachitan bidun advocate tum ajha tum phula hoi diti aposi Karbi Anglong tum mos council tum mesen advocate tum chiri nei je la bang so case non la miatu ang Bangladeshi honte me Bangladeshi tum ki pia case ba ke pahai vege pha 1953 ateng pe ingsiring chapen pahai vege pha mesen advocate ri nei busi tum Karbi Anglong tum mos chuni ri telah case ki pia bang ane la case ki pia bang ke ladak do bangti bang hodo ladak sarkar sa pudo Abdul Hasan pudo Zakir Hussein pudo lapen do dak bangli bang hodum si la bang Karbi Anglong tum mos konsil tum hola trading license kang thampol tum chile telah bangli da di fulong behai claim tum ekdom ma di pu pu da tum ni tum tha teng de la tum Bangladeshi bes na chongbi la tum dong mukak pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE Nilip constituency along nong nam ka chethang klong inut radasai klembangphu bidia terona hin pen ingdeng thongke bragethom hawar Karbi risonim so ronga je nilip hawara maya rong aje along chokyola hawar sarthe tokbi arong phan panongsi ningkan kang thim tibok along tangka thapsi kedam tang chitini phayang koraner kebarni ronga je aklam along labang so tibuk theng sikadu ka ve lakha ponlo lapen ke lakha teng pen kilong pon lake suri inkora sir kebra pharo troksira phokep anlong ponsi ronga je aphan pi pajir etlo ingdeng thongkebra ke thomapong Karbi risonim so ronga je Karbi jutang asong nilip hawar amai pen patyo pi ponsi chitini phayang koraner kebarni pen chokyola hawar sarthe tokbi arong PHE pathok lamalong ronga je chingpon tanglo nong nam ka chethang klong radasai klembangphu bidia teron komatlo pulote alangli ino jutang aphan ka ching hona bangphu anchot kalisi kedamtang penangan inglong ngalok lapen thoi kedo araratum keso derahut ke boydet ahut sita methanga khi adat pen lapen tangka maha pen kipi kerap ke pajerdam aning ke me bangphu iglo radasai klembangphu bidia teron alangliki lazila bangso tibok kabirti laki radasai klembangphu bidia teron alangli kaching hon asarpi asarbura mate kalitang atum amen pensi tangka aningkan kang tim thaponlo lason mesen abidi ke me ke klempon thegapot nilip ahawar araratum kachuro pajirpon lapen lapuson ke mesen asai ke klempon thegapot Karbi jutang asong nilip hawar amaya mai phu sujit timung lapen tirikam amaya hin pen radasai klembangphu bidia teron aphan suri kachuro pi pajirpon rinti lapen jaimega teng pen arnikang sampor phai pho por pen Dondri kangpu ponjia pha nilip VDC chairman Gopaling te hin pen ingpu piponlo nilip press club asaihem kangpu pon nilip press club kongchun bang Peter teron hin pen ingpu ponlo
Sai hem tepi kang pupon Chokela Town Committee mai pu Winson rong hang hin pen ing pupon lo. Laben la so pikaprek asayang ding pichun ponlong pamilu. Paramai along nili arpu deng nundia prang bang lapuson dolone avelone labangke nili chini dunde sika nili arpu deng nundia prang penda nili reception committee along kam cikret cerap dun bom nikan proxy ngerke labangso ahut ke awe laso prang dolone pine labang chini ne sika non nili arpu deng dep pen labangke lapuson jutang pan kecing hon pen alang itim ke longa cidak an pipu along nantine sikai sidene sika hini get happen ini rat anglo nang theng dak pen suring ko ra sil kebra forot proxy ra poket jutang phane panong pen la person ke phat alang le halo aprang silo la sini tum kar jutang song nili power mai pen ak hai sar bidateron rap sai klem dang phan ningot long pen choro kar koila mati pen samson ingti KarbiAnglongLIVE. Araki ge chopen kachepahelo nang jia puthak la pen hong hap hong ruwa tumaphan kilang ret kilang ro pen ka khinde ka we pen kilang paching bar nang jipu akacherok tok thekji amen pen ingdeng troxy autumn men and women football running tournament angdung kiti pathu pontanglo kedam tang chiti ni phaing ko da troxy ani dongmukak haberam rongphar arong pathu aklamalong aturkimi community health and development program Baptist Christian Hospital Techpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, Atum Kachapatir Pipon, Ingdeng Troxy, Autumn Men and Women Football Running Tournament, come awareness program on drugs abuse and disability, Angdung Kiti, Pathu Pontanglo. Labangso Angdung Kiti ke Pathu Pon, Pinso Atum ke Pathu Aterang Atum Lake, Chirinti FC Lepen Oviching Tour FC Atum Angbongsi Pathu Ponlo. Ke pathu pon boma porahut ke thek chingbat chidajok ke hai kerem patini un edalo bonda ke hai kerem ke patini vegji aphan pura tiebreaker ke pathu ahut Chirinti FC denarong atum chepahai ponlo lapen soarlo atum ke pathu pon atirang lake Amlokhi FC lapen Dilai FC atum angbongsi pathu ponlo alang litum sita mi ke thek chingbat chidajok ke pathu boma porahut ke hai kerem tini un edalo bonda tiebreaker ke pathu ahut Amlokhi FC atumsi chepahai ponro. Lason se individual anong e kachepalong ponatum lake best player Sumi Kiling Chirinti FC, best goalkeeper Longsiim Tokbi Chirinti FC, best player Sernika Terangpi Amlokhi FC, best goalkeeper Claudia Teronpi Dilai FC atumsi chepalong ponlo. Labangso ke pathu mesen pen ke pachun long pa me puchak project officer Sarun Sarmen Hanse ahin pen ke pathu dun football club atum anaphan anta kachoro lamthi pi pajer ponsi ke wangjilang aningkan sitame kachepati dun bomji aphansi pachini pon labangso ke pathu kibi pon along kacherap dun KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Lunsing Teron lapen MAC Joni Timung tumaphan kachoro pajer pon Lapen program officer Sarun Sarmen Hansi lapen sangpi Jerbon Kiling pia tumbang hini ke caripon bangso angdung kiti ke pathu mayalong aluhi sapo amana peng pen KarbiAnglong Autonomous Council EM Lunsing Teron comes FC a coach Waisong Be atum pen kedanglok penangan man peng kido bang pho bang phitum chetong dun ini ladang lason si muka habar de la poli tebok teraya habar kan sami da tum kecil hon tum timi lang budi tum timi injio tum pen lason si habar nguru tum han la pen araki hon kicu lason si tum kecil rai ni ma pen lason si tum kecil rai ma pu society long pada cuma so putar kalang itu menjadi pen non untuk siap kalau kasi program lang itu kita pakai inisiatif pada rasa kita akan kami siapa lo sendiri roilo kasi itu mah hampang along lason si hang roto hampang itu kelang red kelang ai mate kahijim lason itu sampai alang tu pena jok non ke rong lo lason si awareness kita pena jok latum ta itu society long kereng si status tu kalau so ke mang kan lang tu son
nampak kita mate nasan awareness kan nanti pun benar mau pinjam ke si mana mana tu cini lo ngapain di dak alam tu yang mana tong tong ni orang part pilo si kira ilang ni sampai alam itu सरकार hin pen sampai mate hampang tu kami cerap tu kita si alam tu yang ada korban Instruksi so hubungan tournament along kita oleh timing per komando akan sombong dan pinjam yang dikirim atau pun orang macam owi cukup tapi ada semua bangke kamu kilakan di line ini gol ini kan panggung jadi khela hindan lalu lagi batunar dalam interest ke enteng dong muka pen semsing inti KarbiAnglongLIVE Dang tepini ada beberapa kali lapan si kang ton paniklo.